Yn y fideo yma, mi wnawn ni ddangos sut i farcio aseiniad ar Moodle. Na fe gofiwch yn y fideo flaenorol ein bod ni wedi gosod aseiniad i fyny yn y cwrs yma Saesneg blwyddyn 11 ac enw'r aseiniad oedd cyflwyno'r gwaith ar Gareth Bale. Nawr os dwi'n clicio ar y aseiniad yna nawr, wneith o ddangos fi fan hyn faint o bobl sydd yn y cwrs yma a faint o bobl sydd wedi gyrru gwaith i'w asesu. Na dwi wedi gosod un dysgwr yn rhan o'r cwrs yma a dwi wedi gyrru gwaith ar ran y dysgwr yma. So efallai, pan ydych chi wedi gosod gwaith, ydyn wrsos wedyn efallai, ydych chi'n dod yn ôl i fewn i fan hyn, ydych chi'n gallu gweld faint o bobl sydd wedi gyrru gwaith idych chi. Nawr, i asesu'r gwaith yma, ydych chi'n clicio'r botwm gwyrdd gred, ac yna gewch chi'r sgrin yma yn dod i fyny. Na, ar y top, mae gennych chi enw y dysgwr fan hyn, dysgwr yn ysgol y Creidyn yn cyffredinol. Wedyn mae gennych chi unrhyw ffeiliau sydd wedi cael ei yrru yn y canol fan hyn. So, submitted for grading fan hyn, not graded yet, so dyn ni angen reid marc i fan hyn. Mae'r dysgwr yma wedi gyrru un ffeil iddyn ni, sef garethbale.docx, so dogfen Word i'w asesu. Mi ddeith unrhyw sylwadau sydd wedi cael ei yrru efo'r ffeil ymddangos fan hyn, so dyn ni'n gweld mae yna un sylw yn rhan o'r ffeil yma. So, os dwi'n clicio'r plus fan hyn, dyn ni'n gallu gweld mae yna un sylw wedi cael ei yrru efo yr gwaith yna. Nawr, fe gofiwch chi, fod ni wedi gosod yr marc i'r aseiniad yma allan o 10. So, mae yna gyfle iddyn ni fan hyn deipio fewn y marc allan o 10. Dyn ni hefyd edrych ar y aseiniad eto, so na ni ddim rhaid y marc yn eto. Yna cyfle ydych chi reid adborth ysgrifenedig i'r dysgwr fan hyn, teipio chydig o eiriau amdan yr aseiniad yna. Na hyd yn oed yrru be maen nhw'n alw'n feedback file fan hyn, so ffeil yn ôl i'r dysgwr. So, be na'n neud yn fan hyn yna, mae'n ei agor yr aseiniad yma i fyny, mae'n ei agor garethbale.docx, a wedyn neith hwnna agor i fyny iddo fi fan hyn yn Word. Nawr, be dwi wedi neud yn fan hyn, dwi wedi dwyn ychydig o wybodaeth am Gareth Bale o Wikipedia, a wedi addasu fo ychydig o yn smalio fo gyda fi aseiniad ar Gareth Bale yn fan hyn. So, os ni'n gallu darllen trwy hwn ac yn meddwl, a marc allan o 10, be mae'r person yma yn ei heiddi. Ond beth sy'n ni hefyd yn gallu gwneud, os o gyrru'r ffeil yma nôl efo ychydig o sylwadau. So dwi wedi dod â ychydig o gamgymeriadau fewn i'r paragraff gyntaf fan hyn. So dechreuodd Bale i yrfa proffesiynol, wel mae angen by fawr yma yna. So os ni'n gallu dewis by fan hyn, ac yna insert comment, so ni'n gallu reid, wel mae angen prif lythyren yn fan hyn. So be arall sy'n ni'n gallu reid i fewn i fan hyn. So ar 6 Awst, Gareth Bale i gol, wel, gyngrair, mae angen treiglo fan hyn. So efallai, sy'n ni reid angen treiglo fan hyn, ac yn y blaen. So, sa'r sylwadau wedyn ymddangos ar y dde fan hyn. Ar ôl gorffen mynd trwy'r ddogfen ac ychwanegu'r sylwadau, beth sy'n ni'n gallu gwneud wedyn, os safio copi arall o'r ffeil yma. So, yna rei hwn ar y desktop efallai, Gareth Bale dysgwr 1. Wrth gwrs, ni'n gallu newid hwnna i enw y dysgwr pe rai yn aseiniad go iawn. Cai hwnna lawr wedyn. Fai nôl at y dudalen yma yn Moodle, lle dwi'n aseinio yn marcio'r aseiniad hyd yn oed. A wedyn yn y feedback files, os dwi'n clicio'r botwm add fan hyn, dewis y ffeil yna wan ar y desktop dwi wedi gael yn Gareth Bale dysgwr 1. Os e lwytho'r ffeil yna i fyny, a wedyn, os dwi'n safio hwn yn awr, wel, cyn i fynd hynna, well fel un marc i'r dysgwr yma, beth am rhaid 8 allan o 10 yn hyn. Os dwi'n safio hwnna wedyn, save changes yn y gwylod, mi fydd hwnna wedyn yn cael ei anfon yn ôl i'r dysgwr, a wedyn pe fydd y dysgwr yn agor yr aseiniad yn ôl i fyny, mi fydd o neu hi wedyn yn gallu agor yr ffeil Word yn hyn a gweld y newidiadau dyn ni wedi awgrymu. Hefyd, os ydyn ni wedi teipio beth i fewn yn y sylwadau fan hyn, mi fydd y dysgwr yn gallu gweld hynna hefyd, ac wrth gwrs, y marc allan o 10, dyn ni wedi reid iddyn nhw fan yna.